Тирәвит тылуынна сөрүк бичик күнүгере республикалык доктора сакатылыгы жыктан сурудулар чолан жокускайга национальная библиотекага жон түөт саванын раксан нурот сурячылыгына эмнилардан быхатардыны сурукка түхерен түхөсөпкө ду калты духурияларын холонун көрдүлөр. Уруккутаманна казда уоннан кихи мустарбит боллагана быйыл биллер бир чиненен агыяк кихи кирере көңүлленне олды боллар тирээхин киң далаахын актык сүтербетиниттен багалаг жон социальный хетим нөңө кыттыста. Диктана суруя арас аренга келер. Келер ол курдук идетиттен тутулуга хуах. Онна түмүк диктанарын түмүгүн ыла келем бараннар холубара. Сыйхаларын ду, сыналарын ылбыттарын ду анализтан көрөлөр. Сөп, онан сарбакта атакка баата кенелер билийлерин хайбери беркеленелер эбит, тургутан көрөлөр эбит. Онан инникетин холубара бейлергер дуактоңыз доктурун сөп курдук де. Инникет түгөр эсүшүйдү хуру йокпут деген сылай хуруя жандармия баалдар холубара.